Kenapa obat hipertensi captopril bisa bikin batuk, sedangkan candesartan tidak menyebabkan batuk? Kamu tahu nggak, banyak pasien hipertensi yang awalnya dikasih captopril, tapi akhirnya pindah ke candesartan gara-gara batuk kering yang nggak berhenti-berhenti. Kenapa bisa begitu? Jadi gini, captopril itu masuk golongan ACE inhibitor. Obat ini bekerja dengan menghambat enzim ACE, sehingga produksi angiotensin 2, zat yang bikin pembuluh darah menyempit, jadi berkurang. Pembuluh darah pun melebar, tekanan darah turun. Masalahnya, ACE juga bertugas memecah bradikinin. Saat ACE dihambat, bradikinin numpuk di saluran nafas, dan muncullah batuk kering khas captopril. Ini efek samping yang cukup sering bikin pasien nggak nyaman. Nah, candesartan beda golongan. Dia termasuk ARB atau angiotensin reseptor blocker. Cara kerjanya bukan menghambat ACE, tapi menghalangi reseptor angiotensin 2, sehingga pembuluh darah tetap rileks tanpa menumpuk bradikinin. Makanya tidak menyebabkan batuk. Inilah kenapa jadi alternatif terbaik untuk pasien yang sensitif terhadap ACE inhibitor. Untuk harga, candesartan biasanya lebih mahal dibandingkan captopril, tapi jauh lebih nyaman buat banyak pasien. Kamu lagi mendalami farmakoterapi hipertensi dan butuh panduan yang ringkas tapi tetap lengkap? Aku sudah siapkan flashcard hipertensi, tanya jawab farmakoterapi untuk belajar cepat dari dasar hingga klinis. Kamu bisa cek melalui link yang ada di bio.